Sesta-feira semana ne'e, Confederação do Desporto de Timor-Leste, ka CDTL, selebra aniversáriu ba dala 25, ne'ebé liu ona iha loron 29 fulan Abríl ne'e, ho tema Tinan Osan Mutin. Ho atividade fun run la'o ain komesa husi Jináziu Desportu Dili ba Palásiu Governu, ba Ponte Habibie, no termina iha Jináziu Desportu Dili, envolvimentu atletas husi modalidade desportivu oioin. Aleinde iha ámbitu selebrasaun loron ezisténsia Confederação do Desporto de Timor-Leste tinan ne'e, Confederação do Desporto de Timor-Leste oferese mós sertifikadu apresiasaun ba fundadores CDTL nian, no inklui mós patrosinadores prinsipál sira ne'ebé mak durante ne'e fó ona kontribuisaun ba CDTL to'o ohin loron. Prezidente Confederação do Desporto de Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, konsidera liuhusi loron ezisténsia CDTL nian ba tinan ne'e atu relembra hikas fali dezafiu sira ne'ebé liu ona iha tempu pasadu, atu kontinua haka'as an servisu maka'as hodi dezenvolve CDTL sai famozu di'ak liután iha futuru. To'o agora, ita sei, ita halo ona tinan 25 mai ne'e, ita liu buat barak ita halo, buat barak ita seidauk bele konsege halo. Maibé ita hatene katak ita-nia, ho komemorasaun ne'e, hanoin hikas fali ba ita katak ita tenke saida mak ita tenke servisu maka'as iha ba liuliu ita orienta ba federasaun sira hotu, oinsá bele organiza, konsolida sira-nia organizasaun halo di'ak, i nune'e bele iha depózitu konfiansa husi Ministériu Juventude e Desportu. Tanba ami espera katak loron dia 29 de abril iha 2000 ne'e, ami rekomenda ona ba governu para sai hanesan loron desportu nasionál. Ida-ne'e, iha loron ne'e sei espera katak iha prosesu, ministru bele, Ministru Juventude e Desportu bele toma atensaun ida-ne'e. Tanba loron importante, desportu CDTL mak responsavel másimu iha desportu alta kompetisaun, tantu komesa husi área, postu, área suku, postu, munisípiu i to'o nasionál. Ida-ne'e mak responsabiliza. Ita ultrapasa tinan 25, buat barak ita halo, buat barak ita seidauk halo ba rai ida-ne'e. I ami espera katak importante, parseria úniku ba governu, governu mak sai hanesan parseria importante ida ami suporta ka organizasaun desportu, CDTL, ho federasaun sira ne'ebé mak iha konfederasaun nia okos. I nune'e ita bazeia ba ita-nia planu tinan hirak tuirmai ita tenke prepara an hodi di'ak, tanba ita tama iha ASEAN ona, i ita la loos ba hanesan partisipasaun, maibé ita ba ho preparasaun ho di'ak, i nune'e bele kompete ho di'ak, reprezenta nasaun iha jogu-jogu sira ne'ebé mak tantu iha Southeast Asian, Asia ou Mundiál nian. Fundadór CDTL, atuál segundu vise-prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Vicente de Carvalho, husu mós ba estrutura sesante CDTL nian atu kontinua servisu maka'as entre governu no parseria sira, nune'e ba futuru bele tulun CDTL di'ak liután. Presiza servisu maka'as. Tanba momentu CDTL eziste, ho situasaun ida ke difisil, maibé ita konsege bele hala'o. Oinsá ho agora buat hotu, osan iha, buat hotu iha. Entaun ne'e presiza mak ita-nia esforsu no servisu maka'as mak ne'e. Para atu nune'e CDTL ne'e bele la'o ho di'ak liután. Koopera ho governu, ho instituisaun relevante sira seluk, ho emprezáriu, ho kompañia sira seluk, nune'e bele CDTL bele la'o di'ak. Ida-ne'e, quer dizer, iha buat balu sira halo ona, CDTL halo. Quer dizer, ha'u hanesan fundadór de'it, maibé agora CDTL sira maka lidera, ne'ebé ha'u haree katak la'o, maibé sei neineik, tanba, primeiru, tanba desportu la tama prioridade governu, entaun presiza leva tempu uitoan, presiza tempu para atu bele hadi'a. Partisipa iha komemorasaun loron ezisténsia CDTL ba dala 25 ne'ebé liu ona iha loron 29 fulan Abríl ne'e, mai husi fundadores CDTL, membru ezekutivu Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, membru estrutura CDTL sesante, ezekutivu federasaun sira, no inklui atleta sira husi modalidade desportivu oioin. David Gonçalves, GMN.